Ngemai ke kita gempung cherita Kepulauan Borneo ke chukup manah didinga ngambi ke teladan dalam pengidup bansa kitai. Iya, tabi menyadi begulai baru kitai menyadi au ba macham cherita ke nyadi ba menua kitai tauka ba menua luar mega menyadi. Cherita ke sekali tu ke debai aku iya nya Lubok Bedil bisi cherita sentang tu menyadi. Lalu cherita Lubok Bedil tu dikirumka Cikgu Thomas ari Miri. Terima kasih Cikgu Thomas. Terima kasih agai nuan ketegal ke udah bekunsika cherita Lubok Bedil tu. Nya alai lubok tu menyadi enda deka padahka aku endur au, chukup semina aku nyebut Lubok Bedil laban cherita tu ke endang bekait amat enggau ke disebut aku nya, iya nya sentang bedil. Pengelama orang ke ba menua nya nemu cherita tu sigi udah chukup lama. Lalu sida ke nembiak ke nemu cherita tu ari tampung turun menurun ari mulut ke mulut bala orang ke kala besebut ke. Nya alai ninga orang ke tuai madah Jang Igat nyadi lubok tu kala tu lubok tu udah endur orang kelia muai bedil. Pia deh ku jaku nemu kita utai ke bedil nembiak meriam ku kitai nyebut iya. Nya alai meda ke kenya mayuh sida ke nembiak nya enda arap laban dalam lubok nya deh. Ih bula orang ke tuai pia ku jaku. Kemaya sida ulih nyelam datai ke puak lubok. Laban ba menua sida nya nadai orang siku kala dedinga berita ulih nyelam ke puak lubok kin ke sigi dalam. Nya alai nyentuk ke sehari tu mega bedil nya lalu enda ulih ulih ke. Aa. Lalu ba lubok bedil nya mega menyadi disangka ke bisi dijaga baya siku ke kala dipeda orang. Puh ngayan kediri empu mega. Tang benasit ah, orang ke kala meda baya nya enda semua orang patut meda, pia ku jaku. Nya alai, cherita Lubok Bedil tu beketu. Maya nya suba, bisi deh orang kaya siku ke ngembuan reta iya mayuh. Nyentuk ke iya bisi ngembuan bedil. Ke diberi ari menua bukai. Enda ibuh ku nyebut menua nya menyadi semak menua kitai Sarawak tu empu. Ngambi ke enda uhh nama nya tadi ngasuh ati enda lantang pia deh. Kebuah iya ke bisi bedil tadi laban raja menua nya beterima kasih ngagai iya. Lebuh maya iya belelang kelia iya kala enggau orang. Nachah ke menua bukai, munsuh ke bukai pia ku jaku. Iya nulung raja menua nya kena disebut ditu. Nya alai diberi raja nya bedil enda tak besai bedil. Kira bisi ke mesai ujung betis deh tengah iya nya. Ha enda nya ke besai enda da menyadi nemu nya bedil ke kala da peda kitai baka nya kini. Tang sida madah ke bedil nya endang bedil bisi ukir menaga. Em. Nya alai sepengudah da apai tuai tu ke diberi bedil nya tadi dibai pulai ari menua nya. Lama iya nyimpan bedil nya tang lebuh perintah. Orang putih kelia dia da dibuai bedil nya menyadi. Haa enggai ke dirampas meh pia ku jaku runding. Enggai ke kumbai ka ngelaban meh pia ku jaku. Nya alai nyu dibuai ga lubok nya. Sekumbang iya ke udah muai bedil ngagai lubok nya suah amat orang ninga utai nyabak ba lubok nya. Haa nya ga penyelai iya menyadi. Bedil tu ke nemu nya ba minta ambi pulai. Lebuh orang ke mansa lubuk nya ti maya lemai dedinga munyi orang ke sirut-sirut. Tang ti ka mending ke endar nyu nemu nadai ga. Enti lebuh nuan kenda sengaja sigi amat munyi dedinga ga. Haa. Nya ga penyelai. Kebuah orang ke nyebut utai nya ke nyabak. Sirut sabak nya endang tau munyi kitai ke mensia sinu. Lalu dambi orang mimpi bedil nya endang minta ambi pulai. Tang meh pendiau apai tuai ke ngempu bedil nya enda temu kini tunga agi. Sepengudah sida ke pindah ari menua nya. Nya alai nyentuk ke sehari tu lubuk nya dikumbai Lubuk Bedil. Aa ke nya cherita iya menyadi. Penyelai ke bukai mega kala orang lebuh maya orang ke nyelam da tebing. Aa nya iya ukai ke tengah endar nya tang ke endur muai da tengah lubuk kenu ku cherita orang tuai. Kala orang nyelam asai ke tepeda ke ayas bedil nya bisi melintang kadang-kadang da tebing kadang-kadang mua ari ili kadang-kadang mua ari ulu mega. Tang lebuh sida ke ngemansut ke diri empu ke tebing, udah nya deka nyelam baru ngemai bala ke bukai ke ngambi bedil nya nemu nadai. Nadai dep peda agi. Nyelai nan nama nyadi lebuh maya orang ke bepadah tadi dah. Nya alai enti baka nya kira ke tau berantu bedil tu pia ku jaku. Enti enda orang ke ngembuan penemu sigi enda tambi ke iya. Bisi mega bala ke nembiak tuyu amat nguji sida iya kala ngena nama nya tali hus deh ke padah ke pengajar Thomas tu laban enda entu jauh nya menyadi ari menua sida iya tang ku enda madah ke endur iya au. Nguji ngena tali hus angin. Kin ka nyelam ke puak lubuk pia ku jaku. Lalu tumpil ke ba mulut hus ke debai ke baruh kin ka. Seput ulih tan tang pending ngena ulih tan. Lalu siti agi nangi ke bahaya ke nguan lubuk nya pia ku jaku nya alai lebuh sida ke nyelam lubuk nya malam sida enggai ke puak kin ba tebing-tebing. Enti nyelam. Mayuh ikan, mayuh undang mega pia da padah kia. Nya alai enti nyelam dia pengajar enggai enggai kediri. Meh ke dua tiga iku berimbai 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 nyelam. Kala enggau orang nyelam dia pia da ku jaku tang temu mega endur ke patut. Laban baya tu enda ngachau, nadai ngachau orang ke empu menua. Keru semengat nyentuk ke diatu. Nadai baya nya kala berita ngachau orang. Nemu nya agi idup, nemu nya enda kitai enda nemu. Tauka bedil nya kini endang udah bebali nyadi baya nya. Pen kitai enda nemu laban tu semina cherita ke ditusi orang ari mulut ke mulut lama utai tu udah. Nemu nya amat bedil nya dibuai kia kitai mega enda nemu. Lalu sapa ke didinga nyabak nya mega depuak lubuk. Pen baka nya kitai enda nemu. Semina meh orang dia betusi besambung mulut menyadi madah ke beketu madah ke baka nya. Haa. Nya alai macham-macham cherita siti-siti menua enda sebaka. Enggai ngumbai nadai, enggai ngumbai enda laban siti-siti menua endang bisi cherita munyi ku aku menyadi misteri iya ba menua aku. Ba menua kita, ba menua sida bukai mega mayuh utai ke beketu. Kadang-kadang enda bebatang jalai cherita iya. Nya ke ngasuh orang ke rebak dudi pedis amat deka ngingat ka nusun ke semua utai nya laban main sebut. Parai dora ketuai nyu nadai agi mengingat ke utai ke entang ke nya. Nya alai ba sentang cherita Lubok Bedil tu enda tak panjai mega diberi iya. Semina madahka endur apai tuai orang suba diberi raja menua sepiak menua kitai Sarawak tu muai bedil kia. Lalu bedil nya mega berantu nemu nyabak dedinga pia da padah iya. Lalu kadang-kadang lebuh orang ke nyelam asai ke meda bedil nya tang lebuh ka ngambi bepadah ngagai kaban sepiak-sepiak mega utai nya nemu nadai asai ke dipeda. Tang mega tau nadai. Pia ku iya madah. Nya alai menyadi chukup nyelai cherita ke beketu. Terima kasih Pengajar Thomas. Ari Miri ketegal ke nuan ke udah meri aku cherita ke beketu. Nya alai enggau tu mupuk dulu ku menyadi nganti aku nusi cherita ke bukai ke dikunsi ke bala ngagai aku tu kitu. Terima kasih.